gentlemen, ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Well, kumustakayo manen a sukimi? Naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ala, sige! Kas iti sigud a di pay met la a nagbaliw, adtoy manen ti maysa nga istoria nga inkam ipaay kadakayo. Ket siempre, istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ken pakasaritaan toy kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng! Tuyang! Ayanmo kadi? Yuhu! Tuyang, my love! Kastam kadi lattan, Badong? Ad-adu ti oras ti pannakabartekmo, ngem ti panaglimpiom. Kayatmo aya met ti uminum, Tuyang? Adda pay met nabati ditoy kay. Kayatmo? Dinak man ipadpada kenka a mammartek. Inton kuan, nagsakitka. Nakakutkuttongkan gapu iti kaiinummo. Apay, dika madanagan? Danagmon aya. Diakto pay madanagan nga akinbagi. Sika ketdi a saan a makinbagi ti madanagan. Na, no ania ti mapasamakmo, apay, saanak aya a maseknan, alaman? Unaykan aya, Tuyang, my love. Saanka kadi nga agdandanag? Awan ti madi a mapasamak kaniak. Oh, ti kunam. Sakanto la agbabawi no addan dakes a mapasamak kenka. Tata Badong, nabartekkayo manen. Inton kuan, nadungparkayo dita. Apay koma, Badong, parak. Uray siak pay ti mangipasada dita tricycle-mo a karagkarag. Patayabek, a. Ay, diak kayat met, a. Inton nadisgrasiakayo. Koma no saankayo a nabartek? Ay, saanak a nabartek, Kuarog. Nakainumak laeng. Diyonto pay mailinteg ti pannagnayo. Inkay ket maturogen tapno mausawankayo. Maturog a sasawen. Saan pay met a rabii a tapno maturogak. Inkay maturog tapno maikkat ti bartekyo. Saanak ngarud a nabartek. Ipapilitmonto met. Agawidak man laeng. Sikan sa met ti nabartek. Na, siak kano ti nabartek? Ket saanak met a naginum. Imbag man ta nasurotam ti dalanmo a nagawid, Badong. Ne, apay koma diak masurotan? Ket saan met a naiyalis dayta a dalan. Koma no naiyalis ta isu. Birokek. Na, dayta ti paglaingam, agpilosopo. Ha? No napanka nagbirok iti trabahom, o, di nasaysayaat. Maymayat ketdi a, no ti trabaho ti mangbirok kaniak. Ania? Trabaho ti mangbirok kenka? Ha? Nangalaam met ngay ti kasta? Isu ngarud nga ibagbagak a trabaho koma ti mangbirok kaniak tapno maymayat. Ay, awan ti panawenko a makirinnikiar kenka. Innak ketdin makipurdia tapno adda maganabko. Ngem ti makisasao iti awan kaes-eskanna. Sige, ditakan! Kapitan, intay idiay natayan no rabii, intay makilamay. Wen a. Pambarantayo a mangbantay iti linak ken kappia idiay. Wen nga agpayso, Angkel. Saan a maliklikan ti gulaw, karkaro no adda nabartek. Ay, masapul a maparitan ti agbartek tapno awan gulaw. Awisem met a ni Mari Banang, Kapitan, tapno adda kaduatayo. Wen. Awisek, ta di ket agmaymaysa idiay balay no mapanak makilamay. No kayatna ti umay a. Umayda idiay. Ta naibagana a kayatna ti makilamay. Nasayaat ngarud tapno adda kaduatayo a mapan. Itugotko diay gitarak, ta agkakantatayo idiay. Ay. Amangan no kunaem nga inka agharana idiay, Kuarog, natayan ti papanantayo. Saan. Agkantatayo a iti Christian song. Ay, nasayaat dayta, ngem tay agsugal. Wen, Kapitan, Ngem kasta met ti kaaduan nga ar-aramidenda no lamayan. No kasano ngata nga ipakaawat iti tattao a madi ti sugal. Wen ngarud a. Diay ngamin tong a kunada, itedda iti natayan kas tulong kano. Mabalintayo met ti agited iti tulong nga uray saantayo nga agsugal. Wen a, no talaga a ramtam ti tumulong, mabalin met nga agitedka nga uray awan sugal. Sige, intayo inton rabii, ta anawaentayo dagiti agbartek ken agsugal. Maanawam ngata ket natayan daydiay. Padasentayo a. Nasao ni Mari Banang a mapanda idiay natayan. Mapanak met. No umayka, saanka nga agbartek tapno nasayaat ti ipakitam idiay natayan. Saan ket a diay agdiwer-diwerka manen idiay. Sige, umayak met, makilamay. Basta ikarem a saanka nga agbartek ta kababain. Amangan no sika manen ti ari-ari ti bartek idiay. Wen, Tuyang, saanak nga agbartek tapno kayatnak a kadua. Nasayaat. Padasem ti agbartek ta makitam. Panawanka idiay. Saan kunak la ngaruden. Dikanto met mamatpati. Mapabasolnak ngarud. Ket mamin-ano nga ibagam a saanka nga agbartek. Ngem inton nakakitaka iti arak, nalipatamon diay karem. Saan itan. Promise, Tuyang. Nasayaat. Uray ita laeng a pagustuannak a saanka nga agbartek. Ay, unayen, anakko. Ubingka pay, ngem sika metten ti immun-unangam iti siak nga amam. Imbes a sika koma nga anakmi ti mangidulin kadakami. Ngem saan met. Ta dakami metten ti mangidulin kenka. Ay, anakko, aya. Nagsapaka ketdin a pimmusay, aya. Pinanawannakami metten a dagus, ay, unayen, aya. Makipagladingitkami, kabsat. Awan mabalintayo. Ikararagtayo laengen. Siapay koma ta ti Apo ti mangsalwad kenkuana. Anti Banang, Kagawad. Dikayo makipagsangit. Ta adda nga agsangit dagiti minatayan. Maluyaankami ngarud. Ket ania ngarud ngay, Kuarog? Agkatawatayo ngarud, kasdiay. Ngarud. Sige, agkantatayo laengen. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. Aw, kastoyen ti aramidentayo tapno saantayo a makaturog ditoy lamayan. Agipatayyekak iti botelya. No asino ti itudona, isu met ti agkanta. Wenno saan, agistoria. Wenno agburburtia. Sige, Kuarog. Basta na lang. Mayat dayta. Sige. Ipatayyekkon a. Ay, aw. Ay, sika met ti intudo ti bote, Mare Tuyang. Uy. Isu a masapul nga agkantaka. Ay, ket wen a. Imbag dayta agkanta ngem ti agsugal. Nala, gitaraam man ngarud, Kuarog. Diay dikan agsangsangay. Sige. Dikan agsangsangit, kailaladayo talwa. Nga ar-arubos kadagiti matam. Punasem kadagiti Ay, anusanyo daytoy bassit a tulongmi, a. Ay, agyamankami, kakabsat. Nalinglingaykami kadakayo. Malaksid iti panagkantayo, adda nagistoria, adda pay nagburburtia. Makaparay-awkayo. Nalinglingaydakami nga uray agladladingitkami. Isu nga immaykami tapno umaydakay andingayen. Ket ala ta agawidkami pay, kabsat, umaykaminto manen. Enteng, inton bigat met gayamen ti tabon diay natay. Ay, wen, Nong, mapankami nga opisyales. Makitabon, a. Agdung-awkayonto manen idiay, Angkel? Apay koma ngay? Wen a, ta idi napantayo idiay, dangdang gayam diay lakay nga agdungdung-aw. Ay. Mailuyosak koma ket idi nagsangit, ngem immasideg ni Kuarog. Imbagana nga ad-adda kano nga agladingit dagiti minatayan no agsangit dagiti tao. Aya. Isu a nagkanta tapno maliwliwa ketdi dagiti natayan. Kasla mayat sa met nga agpayso tapno saan unay a malidayan dagiti maseknan. Ay, wen. Mayat ti inaramid ni Kuarog. Adda met gayam laingmo, Kuarog. Naa, ni Uncle Mike. Adu met a ti laingko. Siak ngarud ti chief tanod. Naglaingakto pay nga agkanta. Ken mangan, kunam, a. Ah? Adu nga agpayso ti paglaingam. Ay, ket sika ngay, Enteng. Ania met ti paglaingam? Adu a. Siak a kanayon ti bida. Na. Siak ti kapitan. Siak pay ti napilim nga asawam. Agasem, Dats. Eh? Asawa nga? Na. Apay a dayta manen ti ibagbagam? Diay paglaingam ti damdamagek. Nalaingak a nagarem kenka idi. Na. Isu a kinayatnak. No saanak a nalaing, di saanka a naasawa. Ay, huston, Enteng. Masuronak kenka, ne. Ida, agdamagdamagka. Ita, masuronka. Na. No saanak a sumungbat, masuronka. Ano ba yan? Ania dayta awitmo, pare? Ha? Awan met, pare. Na, ania nga awan? Ay, amangan no arak. Maipare ti agbartek iti lamayan, a. Laglagipem. Ay, saankami nga agbartek, pare. Uminumkami laeng iti bassit. Ay, uray bassit. Ta inton kuan, naulawkan, lumastogkanto manen. Agriririkayto manen. Isu a tapno maliklikan ti gulaw, awan ti uminum iti nasanger. Kayatko a sawen, awan ti agsiat idiay lamayan. Mabalin ti rummuar, pare. Na. Ta agsiatkami man uray maysa la a bote. Panglaban laeng iti puyat inton rabii idiay lamayan, pare. Na. No aminkayo ket uminum iti saggaysa, awan a, mabartekkayonton. No kayatmo ti uminum, idiayka balayyo, ta uray ibusem ti uray mano. Nagganas met ngarud ti uminum no adda ti kadua, pare. Ay, rason la dayta ti artek a tao. Apay, maaddaan iti arak ti sabali a ramen no adda kadua nga aginum? Sika ketdi met, pare. Dinakami pay maawatan met. Ay, basta! Awan ti agsiat! Kitaem, Kuarog, ta pagawidenyo dagiti nabartek, a. Allukoyenyo a no mabalin, liklikan ti sugal, a. Wen, Angkel, agbantaykami kadagiti kakaduak a tanod. Masapul nga awan ti aggugulaw, ket no mabalin, awan met ti sugal. Wen, a. Masapul a natalna ti lamayan. Awan ti nabartek, no awan ti gulaw. Wen, Angkel, matungpal. Ne! Awan met ti agsusugal. Agtayaak koma. Galisay! Apay ngay, Tata? Immaykayo ditoy a nabartek. Kitaenyo, aw, ti la madaldalapusyon. Ay, nadalapus a sasawem met. Napigsa pay ti panagkitak, Kuarog. Alay, alay. Ay, nagputos mo gayam. Ay, sus. Sus. Ala mawanan. Nadalapusyonta pay. Alay. Pati beggang, nay. Ay, sus. Ay, nagpudot, ay. Ay, nakitam ita, pare. Kunak a dika umay no nabartekka. Maturogkayo. Ania ngay, ti la nadaldalapusmon. Ti buokko, pare. Napura na. Ay, sus. Ay, gunggunam! Pati dayta pingpingyo, ne. Ha? Nabuyatan iti kape. Oh, makitam ti napasamak. No saanka koma a nabartek, saanmo koma a nadalapos diay napudot a kape. Ay, kaduaennak man ketdi ta mapanta iti doktor. Ta permi a nagut-ot, Tuyang. Ay. Agnakemka met siguro itan. Ta naramanamon ti madi nga itden dayta salbag nga arak. Wen, saanen, Tuyang. Ay na, nagsakit a talaga. Nasayaat ti panangidaulom iti kabarangayam a mapan makipagladingit no kasta nga adda natayan, Kapitan. Ket sika met, Tata Badong, no nabartekka, saankan a mapan makilamay, ta pakadaksam dayta. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay nga istorya a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ti kakaisunan. The one and only a bidatayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.